Yesterday, I almost catch winch. Right now, I play music. Woo! Oh, yes. What's cooking in the ministry? Out there, there. Eh? This track don sweet o, but I go dance put. I dey so happy, my goodness. Happiness is free, guys. Pray for happiness, and you will have it. I don begin dey hawk for the street of Warri. Dey help my mom dey sell. E no get wetin I never sell for this life. Na only human being I never sell. Na only human parts I never sell. I don sell everything. Name them now. I don sell orange, garden egg, sugar cane, groundnut, crayfish, ice fish, like stockfish, meat, okrika, shoes, foodstuff. Wetin this girl never sell? I don sell pure water. Like, I hawk for the street of Warri, for Igbudu market. Pure, me, I hawk pure water o. I don sell virtually everything. This my makeup, eh? It's so loud, my liking o. Which kind of makeup be this one? Ogene, eh? Na video. Ah, I wan see be like better press, but I come be like Willy Willy o, Mamma Mia o. Okay, rubber request o. Una bear with me because I wan look like slay queen. I look like slay winch right now. Hello, my amazing, wonderful, better, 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 and again, better for Sinsa. Welcome back to Keeping It Real. With the only real girl in this life, like nobody really reach more. Any other Keeping It Real with Jenny, you know now, you know, so now me. How are you doing? Hope you guys are cool, strong, healthy, and bouncing. All right, we're gonna see now. I know our national anthem. As I know, as you know, in case you don't know, may we tell Almighty God, the good God, the God of heaven and earth, thank you for another day wey you make me and you. So, see, so guys, I'm back again, like I never left on that beautiful screen. If that just make any sense, guys, how do I look? Check out my look. I wan be like slay queen today, but today I be like slay winch. Ma yab myself first before you come for me. I know I don't look that not bad, sha o. Abi again, guys, make una ignore this look o. If I tell una wetin my life has been for the past 3 days, una pity for una girl. All right, guys, today also, I wan talk about reasons why some Nigerians no like to work for Italy. Reasons why some Nigerians just choose to depend on the government. Reason why some Nigerians dey run away from job. Before I go proceed there, I wan give my small life update now. Ah, but una console me in the comment section. I beg you, get need am. I need am. My little girl Chichi, she dey 3 years right now. Last year now I stop her diaper, and last year now she starts school. So we now we change our apartment. The time we change our house, that community school don already start. We change our house 2 months after school don already start. So right now, when you change your house, you have to change your children's school. And the only school whereby they get small space for them, e dey far distance. Now 30 minutes with car, 1 hour with leg, 40 minutes with bicycle. With bus, I no get any clue. So for the first few weeks, we carry her come school without diaper. It was extremely tough. Her house dey far. We get only one car for family right now. Me, I no fit go buy a new car just for this mission alone. Our fuel dey so expensive right now. Car insurance, road insurance, all the here and there too. Like, where e dey? Where is the money? So we come say, okay, make she stay for house that last year. Come call the school, say if they no get another one close to our house, mean she has to stay house for the meantime, because say e dey so tough for us. Can come out three times in a day, for come change am o. She don wet her body, and there for the school, they no wan change the children because na COVID-19. So now we at the school now come come to a conclusion whereby make she wear diaper dey come school for the meantime. So since last year, November to this time, she dey come school with diaper. And my little girl, I be like say she dey so funny, whereby she know say she get diaper down there, she go wet everything. But if we dey go church, we dey go out, or we dey for house, she no dey use diaper again. But anytime she come school, she wear diaper, she no wan go bathroom. She wan dey do am for there, and she go heap the thing kpirikpi. So inside last week, I come say, ah, papa o, mama o, e don tey o, because the pikin don dey go 4 years now. So with diaper, normally to come this kind school, she must dey autosufficient, meaning go bathroom alone without wearing diaper. So now, I come say for the past 3 days, we have to sacrifice. Carry am come school without diaper. They'll call us, come change am here and there. So now my life come be now for the past 3 days again. My husband now, him dey go work now with bicycle. The night going dey chase, say, "Go dey catch me o, honey, you have to bear." And me, person, me now, so right now, I dey for the school premises right now. I don't feel to do anything again. My life dey on standstill. I wan do video, I wan go here, I wan go there, I wan do that thing, I wan just see sleep. I can't do anything because say the guy for call you, you must come change am. Call you, come change am. So yesterday I go back and back. So at the end of the day, I say, you know one thing, I dey carry am go house. She wet her body, wet her shoe, her sock, everywhere just dey so soak. I was so angry yesterday. I even give her small small pinch sef. Today now, so now I dey here. They never call us. Make we see how e go play pass o. That is joy of being a parent. I just dey pray say after about those kind 2 to 3 weeks, make she fit adapt to the whole thing of not putting diaper to school, guys. It has been sweet on us, but we thank God for everything. Okay, so right now I dey inside car, I dey wait. So right, my phone I dey for my hands. Any small care, I just jump, go change am, come back, go, come, go. I no fit just do anything again. So that one aside, console me down the comment side. Your girl need all the consolation I can grab my hands up because e no dey funny. But today, sha o, I dey happy because they never call us today. So maybe somebody is progressing. You never can tell. I can't wait to buy. I can't wait. All right, guys, back to the main video of the day. Before I go proceed again, I want to thank all my better, better Prosensa. I want to say thank you all for your sweet love, your amazing love. Your girl is so grateful. God bless you all one after the other. And if you are new here, welcome. My name na Jennifer, Jenny for short, in my hands for short. I dey into anything fantastic. Yes, glance through my channel. If you love what you see, if you love my style, if you love my vibe and my personality, give me a fat huge thumbs up, share, subscribe, like, anyone you want to do na free of charge. Why Nigerians, why some Nigerians no like to work for Italy? Why some Nigerians just decide to rely only on the government? Why some Nigerians dey reject work, and why some Nigerians dey run away from their job? Disclaimer, this clip out here, I no wan encourage you to be lazy, not to work, to rely only on the government. If you dey watch my video, I'm not a partial person. I'm just being real. I dey say things the way I feel say e be for me, okay? On my own point of view, share my own opinion. No watch only one video of mine take conclude about me. No, my name is Keeping It Real with Jenny, Jennifer for short. Hey, yeah, so watch more of my video to know who I be, who I represent. Not only, ah, why she say so now? No, watch more and more and more and get who my person be. I no dey anywhere. I dey everywhere. Today I might come, I praise you. Tomorrow I will come and cut you. That one thing about me. Just say it with the truth. Just say be pass. All right, guys. So I no go advise anybody make dem no work. I no go say rely only on the government because you know one thing. No, e no make sense. In case you no know, make I give a small, small breakdown, small history about me as a baby. I was born and brought up in the street of Wafria, Warri, Delta State, Nigeria. I be Warri girl o. I be Urhobo girl. Me, right from time, I get this business mindset. I get entrepreneur mindset. Okay, I love to be my own boss. It starts from when I was a child. Me, at the age of 7 years, I don begin dey hawk for the street of Warri. Dey help my mom dey sell. E no get wetin I never sell for this life. Na only human being I never sell. Na only human parts I never sell. I don sell everything. Name them now. I don sell orange, garden egg, sugar cane, groundnut, crayfish, ice fish, like stockfish, meat, okrika, shoes, foodstuff. Wetin this girl never sell? I don sell pure water. Like, I hawk for the street of Warri, for Igbudu market. Pure, me, I hawk pure water o. I don sell virtually everything. So now, growing up, selling all these things, at times, when I was broke, I go just go marketplace, go ask who dey sell okrika, anything. "Auntie, make I help you sell now? Make I go sell for you now?" I go, "It's okay, sell this thing 10 naira. If you can sell it 20 naira, 50, the rest one na your own, but my own na 10 naira." Guys, I go sell for 30 naira, 40 naira, 50 naira, 80, I'll get gain. I was never broke growing up as a child because I love to sell things. I no dey broke now. Broke wetin na? Ah, maka gini me broke? No. So I get this business mindset. So right now, if you na for Nigeria, not all this Aje Nigeria o, real kpako Nigeria person, hustler Nigeria person, whereby you know say you have been hustling right from the time of your birth, eh? You go relate where I dey come from. We as Nigerians, we love to be our own boss. I mean, one thing about us, we love to do business. We are business people. Over to this country now, they dey do business like buy container, carry go Nigeria, sell them. Why I say so? If you grow up from Nigeria, you know the common Nigerian man, na him be him own landlord. Na him dey give himself water, electricity, food, job, like what have you. We don't depend on the government. We depend only on our own ability. Na make we as Nigeria, anywhere we go, we dey always dey try because say it's in the blood, it's in the nature. Our mother created us well. We are so strong. That be one thing about us. Anywhere at all we find ourselves with nobody, no parents, we dey always dey try. Unless you grow up at your home, you never see hard life, you never see struggle. We are always, we be hustlers. So why I say we now, we dey run away from job? Because number one, we hate oppression. We hate being used. If Nigerian man wan work for you, see say you wan oppress am. If there is one thing I love about we being Nigerian, even if you no go agree, we no like oppression. We no like oppression. Na make you go see Nigerian man dey see another boy wan oppress another person, e no thing dey vex am. E go dey vex. E go buy that wahala upon himself. Say, "Ah, bros, you cannot oppress this guy for where I dey. No dey work like that now. How dare you?" Even if you know say that no concern am o, even if you know say that person go beat am, e no care. E go make e voice known because say we hate oppression. So right now, we are for Italy now. So, guys, they dey oppress us with their job. Okay, fine job no dey the countryside, but there are some job whereby e no worth am. If you dey base for Italy, and if we go dey honest to ourselves, not say we no dey go school. Listen, we are good when it comes to manual stuff. We dey so good with practical stuff. The kind of job whereby they give we as foreigners, Nigeria to be precise, for this country, na those job whereby many of them, the high and the middle class Italian, they reject. Na they dey dash us to carry go. And those job now, so they dey pay less, like nothing, nothing, nothing. Na they dey pay. They go use you work like elephant, pay you like ant. And no say Nigerian man wan dey there forever. If you see Nigerian man dey work mediocre work, no say na temporary. Bros get other plan o. Bros get other plan to gbasgbos when e get wetin dey find. I be one thing about we as Nigeria. We no wan say, okay, the normal medium class or the average Italian person, if you dey work for supermarket, with that one, he go say, "Okay, I wan just go pension for here, I wan just die for here, I don dey okay for here." But Nigerian man dey always dey thrive, dey hunger for growth. That be one thing about us. If you dey work this work right now, they dey pay us like 1K or 800 euro. We dey, our next plan how to earn, get a job with 1.5 or 2K euro. That be our next plan when it comes to we be a Nigerian. So we personally, we dey always dey hunger for growth. Yeah, if we dey somewhere, after some time, we wan go the next level. That's how you become a rich person, by taking one step at a time. But normal average Italian person, when they do one work, finché non muoio qua, da qui non mi muovo. Like, inside this work stop, and this place, I will never leave this place. And now talking about pension, we as Nigeria for this country, we no dey wait for pension. We no dey wait for pension. And me, I no blame Nigeria. When it comes to Italian pension, guys, e no make sense. Because if you go pension right now, you cannot leave the countryside. And if you leave this countryside, you collect pension, you must submit every 3 months based on my own research. Meaning, you go sign register, come say you never die, you dey alive. Every 3 months. So imagine you dey for Nigeria right now, so you don go pension, you dey for Nigeria. How you want to dey come sign this thing every 3 months? Na make we no dey work, dey say, "Okay, I wan work till when I go pension for this country." Lie lie. Because their pension here, they will give you that same money, their eye dey for the money, okay? Because they wan see if you don die, because their work na work, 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 work. When you don dey almost close to your grave, because you go go pension, whereby after 2 days you don die. So all your task now, so you don go government hand, unless you get wife, whereby if you don die, or husband, they'll collect the money. Until meantime, all the tax you dey pay for here, everything dey go back to the government hand, because your pension here, e no dey stable. Whereby you go pension, if you don go like America, Nigeria, Canada, where have you, they dey pay your account back to back every month. Without, no, you must always dey sign register. If you no come after some months, they go block the money until you come back, come say, "I still dey alive o," before they come begin dey pay again. For the meantime, you have to go, dey come, dey go, dey come. So who want those kind of stress? Person don old, you wan just dey one place, dey collect sun, dey eat good food, dey stay with the grandchildren, say come dey sign register. Na make we, once we don work to a certain point, our liquidazione, pay us everything in bulk. Me ne vado, scappo, via, ciao. That be one thing about we as Nigerians, because we no dey hope to get pension for here. If you ask the common, I be say out of 80%, 80, I will say 95% of Nigeria for this country, so their plan na to stay till pension time. Na make they can reject work, work small, they comot. So you know one thing, I just sit down for here, man sit down for here, take, dey gather their money, take go do so for Nigeria. After then, I'll go back to my country. Now, talking of such, wey e be like say, why our Nigerians, they no dey like to work for this country, be say, guys, who no dey work for this country, eh, they dey enjoy pass who dey work for this country. That one was separate video entirely. Like, if you dey work right now, eh, for Italy, who no dey work at all, who no dey pay tax at all, they are enjoying more than who dey work. So tell me, if you no dey work now, they'll give you money, they'll give you free house, everything. Then who dey work now? You dey work o, you must pay your rent, you pay your bill, your children school fees, everything you must pay. So I no work now, I'll get all this thing for free. I work now, I'll come dey pay with my hard-earned money. And that same money you dey work, you dey give am back to the government. Like, who no dey work, they collect, they enter, they collect, they eat for your body, they fat, they fresh. Why say you dey work that so now? You dey give am back to the government. The only thing we dey get now, maybe pension, you sick, they will pay you. Like, you wan go holiday, you wan collect your holiday, they wan pay you like end of year money, they wan pay you middle year money, all those things dem. So, okay, you dey pay tax for your pension, but like I said before, we no dey wait for pension. So right now, who no dey work now? E get free house, e get food, they dey pay bill for am, they dey give the children food. Me na my small girls, na because we dey work now, we dey pay their food for school. But who no dey work now, so now e no get anything to declare, e own na free. If you get 10 children, na free. Me, I get only two, I dey pay almost 80 euro every month for my children, every month to take dey eat for school. So look am now, so now you no dey work, your own na free. Me, I dey work, but I dey pay. You dey see am now so, e no balance, abi? Who no dey work dey enjoy the government money pass who dey work. So that na another reason why e be like say our Nigerians, we choose not to work for this country. Why we as Nigerians no wan work for this country? This one, I go say we no wan work, we wan still work. It all depends on the way e be. We no get documents. So if you no get document right now, how you want to get a good job for this country? E no make sense. And sometimes, very soon now we start summer, all this factorial work, like farm work, like they come carry our blacks now, go work for there in black without contract. They go use dey work, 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 pluck tomatoes, pluck this one, pluck that one, pluck. You go work jackie back to back, inside the sun, inside the cold, morning till night. You no go even eat sef. Work like 3 months, 2 months, 4 months, it all depends. Now you don work now, bros come pay now, so now they give you tomorrow, next tomorrow, next week, next 2 weeks. Because no contract, no thing written for the ground, word for word now. So therefore, they go use you, they no wan pay. So if now you do that work now for some time now, they no pay you now, you go feel so bad. Say, ah, excuse, I do all this thing now, I no go work again. I wan just, you know, go do other, find other means. Just take and go survive as a foreigner or immigrant for Italy. We as Nigerians, we get pride a lot. If there is one thing we as Nigerians, we love, mostly Nigerian men, they love respect. They can say, I no wan work again. If their boss, if they senior their boss, dey insult them. Ah, na me this boy dey insult. I no blame you. You dey insult me. How much you dey pay me sef? Ah, no leave work because of respect. If you wan kill Nigerian man, disrespect am. Respect be like their oxygen. Na their kidney o. Don't you dare. Like say small boy, you employ me, you dey curse me, teach me anyhow word, dey shout give me. Eh? Nigerian man. Hey, na only conk you dey see. Conk, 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 conk. My husband, if he go work, he don come back. He say, "Mommy, o, ha, get one small boy, he just come talk me any, ah, I almost wan punch am." Ah, so abeg o, no do am o. Here na Europe o. He say, "Can you imagine? If na Nigeria, I go fear am." Ah, when you dey for Europe, you no dey Nigeria, abeg, take am easy. Nigerians, they love pride. Don't you dare disrespect them, even if they work for you. They hate it. So that can make a man say, "I no work again. I wan go do my own business. And I no wan work again. Abeg, abeg." They go find other means to survive. They say, come dey insult them, come dey talk them anyhow, because they work for you. No dey gree o. They get pride die. Ooh, Nigerian men with pride. They are five and six. They are oxygen. Don't you dare. So in all right now, I no go say no work. If you can work, you no get any other means to survive, please go and work. There is pleasure in labor. Don't say, "Okay, now work no dey, the work no good, they dey use me, I no wan care, I no care, I'm not gonna do crime just to make money." There is dignity in labor. There is passion in labor. As you do that small mediocre work right now, so just dey look for something bigger. That's what we are good at. We love to dey work for here. Dey put our eye for the next available opportunity. Dey surgery the whole place. Dey look if I get something. Don't just sit down alone and just say, "You know what, I no dey work again." Thereby looking for crime to commit. Bros, you are doing more harm than good o. Yes, fine, e no dey fair, but at the time, it's what it is. You don't have to just take am while it lasts. Like the Bible, I say Bible say, hey, Jennifer, Bible don say again. Life say, when life give you lemon, you make lemonade out of it. So for the meantime, that how the system roll, how e thing be. So just think and say, okay, na temporary. Because we all we get plan, and we get plan, and you know you get goal. So you want gbas gbos, you want via, via, via. I know. For the meantime, when you dey plan to via, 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 still dey gather yourself out, learn how you dey spend pass, minimize your spending, your lavish lifestyle, calm down and make sure you get plan B, just in case of say you get wetin you dey find for. We all dey find our P. Once our picture around like this now, America, we no dey stay. We no dey stay. That's one thing about we. So why we no keep ourselves dey work, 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 work? We are keeping our energy, our stamina, our strength. But the strength, you use am o, you no use am o, you go old and e go go leave you. So use am now, abeg. That your energy, use am now o. You no use am o, e go still go leave you. So no say, make I keep the energy as you get two life or 10 life. Make I keep am now. When I go there, I go use am. Bros, time is ticking. So use your energy now. Take make small small come the right way. At least let your name show. Okay, if you work for some time, as you wan comot, give your liquidazione, pay you off. That wetin e mean. But that one, you can start life for anywhere you dey go. But in the meantime, please work if you get the power to work, okay? Work and be looking for other good opportunity to take make end meet. You can even do two to three job if your power permits am. Why not? Of course, yes. You can do one in the morning, one in the evening to make salary still dey a little bit higher towards end of the month. So guys, so with this, we come to the end of today's video. How una find am pass? Useful, entertaining, informative as always. And thank you all for watching. If you like am, give me a fat huge thumbs up. Leave me anything you feel down in the comment section. If I'm wrong or I'm right, let's interact. Subscribe, like, and share na free of charge. And thank you all for watching. Until I will see you in the next one. I dey feel myself. Remain blessed, and you know what now. Peace. Bye bye. Mwah, mwah, mwah. Alla prossima, cari. Ciao, ciao. All right, guys. We don dey go house. We don dey go house. Oh, okay. Una pass. All right. Una dey go. Okay, grazie, grazie. So now we don dey go house, guys. It's probably my phone is doing. Mama kill you. I just dey so happy today. My girl, I don't want praise her because if you praise small children, hey, she go give you a lot of gbas gbos the next day. So I don't want praise her. But guys, even though I stay for car for hours, dey wait for their call, dem no call me at all, at all. So that time come reach now, we come go pick her. I don go pick her for we. Me now, I don go pick her for. Mama. Yes, dear. Just here, the river. Uh oh, I'm coming. Let me get for you, okay? Uh-oh. So right now, where they go as? This one happy today, guys. If you na mother, you go relate with wetin I dey pass through right now. You will relate. I'm going home right now. I just dey so happy. Evviva! Like for today, oh, we will see her tomorrow, next tomorrow, upper, upper tomorrow go be pass. For the meantime, let us thank God for the grace for today. Your girl is so happy. Hey, mamma mia! Oh, yesterday it was tough. It was really, really tough for us. Like yesterday, hey, I almost catch winch o. Yesterday, I almost catch winch. Right now, I play music. Woo! Oh yes, eh. What's cooking in the ministry? Out there, there. Eh? This track don sweet o, but we shall go dance put. I dey so happy, my goodness. Happiness is free, guys. Pray for happiness, and you will have it.